Yonaguni Monument. Yonaguni Monument hi Japanese underwater pyramid ti ani boka. Suti rualin Japanese Atlantis ti teponom. Yonaguni luipui mga minung te kutsuak man-made structure ni tak omania. Hemun hi Japan rama Riki Island chim top lama omani. Hemuna thil ommak mai hi minung te kutsuak ani ti le. Khovel pian ken ani ti ha inhial na po anda sa thin le a. Chuwang chun hemun hi Japanese suan Yonaguni Island submarine ruins tin ansoi mai thin ani. Yonaguni luipui shul hi sanga kol tak hammerhead sak tam na mun ani a. Kumsa khasuko somre pasari khan Yonaguni Cho Tourism Association Director Ihachiro Artek chuan sak chevel thir theina tur mun rem changa zonga chutia zonna lama chuan luipui monga mihring thil siamang tak azuk muchuak tani chumin hu rei lote a University of Ryukasa scientist walte Masaki Kumara chuan hovin Thilmak mu chu thar chu anwat lo tani ale lama chuan luipui shul tui hi a khau lena tuilun miten an ngai na hlea lo beran nei thin bokani kumsa kha sungko pasari khan Japanese industrialist Yuso Watanabe chuan expedition a sponsora chuda member te chu writers panni John Anthony Wesley Graham Hancock te photographer Santa Faya te geologist Robert Tele tuilut mi te ma zong te instructor te channel 4 le Discovery channel lama video thala tu te ni Yonaguni monument hi senson le mason satanga Lower Myosin hun lai in siam kha ni an ngaya ali Myosin chu Myosin epot chun lai se su a then a quintanian le Batigalian states kha ni a kumilian som ni liam ta mi kha ni an ngai ni alanda chu rectangular ni a physically som kwa za som thum ve lai fit som kwa vela sang ni in a sip sang lai ber chu sea level atanga hnuai lam fit som paruk vela ommani Stone formation zirtiang tu zingami Boston University a geologist Robert chuan natural formation chu mishing in siam danglam tanin angai ni tin Yonaguni hi lernging zone ommani a lernging in chulai lung chu a soi thina kumtam ma ve hnu chuan heting pian zia hin alo danglam tanin Robert chuan angai ni Yonaguni chu ancient stone working tradition omna thliar kar ani a Yonaguni chu Yama Island zinga pakhat ani Yonaguni thlir kar hi kilometer nia zaw ania mishing sangkha zasari velan cheng ani chu baka abuloka Ryukyu Island atepo son tom sang le son vessels te mu ani bok in small camps pottery stone tools le fireplace te chu Yonaguni a mu ani boka chung hun lai chu BC sangni zanga vel ni ngai ani chu tingan thil mu chu sang tang chuan ngai da siamin archaeologist Richard J. Parson chuan community lian lo te ni hloma stone monuments rol tak siam tu tika anni mertal lawni atini Yonaguni monument pian manga chuan plate parallel face sub h megaliths round holes le right angles diklap te omnu lawangin mishing siam nge nearin na andasa leni kimura phei ramsa le mishing lem ni om tak inker le inziak amunuala sakol lem ni om taka sign amu boka chung sign te chu ama ngai dan tang chuan kaida ho nam tong ziak tan te po a ang hle ni monument sira mo ai mai ang tak po a om ni in mithren kal chun an soya timura chun Yonaguni monument chu alo bera kumsi kal vela upato ni in angai ni chuti hona chuan tuin ala chim pillowa tui chunga tui ai sanga al om ti chu arin dan ani asak zo nuin tectonic activity chon in nga na leilung ati cheta wangin tuya pil thatani chubaka kimura chuan Yonaguni monument omna mun vel hi mythical lost continent mu omna kha ani aring de rum bokani mishing su nu nga ninga natural formation zo kang ti hi soifi a har hlea mase mishing kut chuak chu ani mel viawin arin omani petrifying well lunga channa tuina petrifying well hi tuikhur tuina ania he tuikhura thil thak reng chu thate le mo kuma vei me chuan lung ang main alo danglam zel thin ani tun main he tui hi doi engemo wanga danglam ni nan ngai thina mase chu tianglam ni lovin khovel pian kena Thilmak danglam shim zok ani he hi tuika tui huwa chan le tuya thilin chi zop le mineral tam tak chevel ten a om tir ani nares boro petrifying well hi kumsa kha zaruk samthum khan ipui tlo po the hon ania petrifying well hi tu main dropping well tin an sei thin ani
doilam thilin a zer tlat nia an ngai awangin an kal na ingam lo ni he tuit la thingtang na le sawa te chu lungan changzel mai thin ani chu tiang taka tuimak danglam ani wang chuan wishing point an khoi ani vai chuan lunga an changai do ni in an ring tlat thin ani chu baka makwele de ngai chu tuiku chunglam lan dan chu mihring luru lian tak ang hi ani le zel bokani he tuikur chanchin jek tu masaber chu John Leyland ania kumsang ka sanga somthum pariat khan tuikur hi atloa tin chumin huwa pitam takin an tlo vele ta sup sup mai ni tuikura va imbual tur le tuikur tui intumakal ni tlang pui thin nge nge ni tuna hian damna oman thiat la tawangin kumsang ka zaruk chhovel khan tui sample su medical physician ten la tranta chuta report chu taksana sang sang ta na dam theina tui hanita tuya hian mineral aum tamna sa hle maya inchi lo ni ozong lo ni he tuya thil nem tak poni se thak ani reng reng chuan thatu memo thali emo vela lunga achang dei zelani ui thina bridge Scotland ama ui thina thlen tu le mitam takin an TMM overtown bridge san ti kha ilo hreto ngaim overtown bridge hi overtown house lam pan pheina konga ommania chulai mun chu Scotland ama Dunbarton sari bulani civil engineer HC Milnera design ania kumsang hazari somko panga sakzo ani khovel ramsang sanga media laminan bo hlea achan berpo bridge fisom nga sang tang hian ui tam tak thituran zon thlak thin wang ani hun liam ta le tu ma thil thleng an chui kirna tanga an thiat chu chu kumsang hazko som nga sang hazko som ruk chau khan kumten bridge tang chon ui han zuang thlaji thina chung ui zuang thla chu anzukin so hlum mi azel thina ni engwange ni tang ti la chu tu hriat ni hek lo le a hun lai ti ti lo khat tu berpo ani ta reng ani RSVP chon animal habitat expert David Jackson chu overtown bridge a ui zon thlak fo chuan overtown bridge a ui zon thlak fo chan chu finfia turin alo tir to nge nge ni atira kenin psychologist Dr. David Sanson chulai mun mavel rimle riva omte chu azir chiang masa uin riva an hria thei tu thil an ta bo vek nuin sazu chajim le ram sachikhat ming rim uin an thina chuta tang chon ui han tlan liam ta thinin Dr. David chon a soi ani mase chuta tes anei thin kara chuan thutluk na chiang kong taka soi thei tlat lo thung ani amai ro chu chulai bor vela khosa local hunter amai ro chu chulai vela khosa local hunter kumsom ngau pa John Joy si chuan bridge bul vela ming a om lo shrim nin a soi ve tlat thung ani chutinga uitam tak thi turan zon thlak thin mai ba ka bridge chu mishing tan bo chiat na le to suak to palfo na mun ani ve reng reng maya October sang ko sum ko pali khan Kevin Moyen afapa ka ni mi lek chu bridge atangin athe thlamia to boka afapa chu athita de mai ni achan chu afapa chu ram hoi mishing anga ron piang ni tlata rin wang ani chutinga aril ru rin na mak tak lo om chu engrau sol na to nge ni tang chu mai a chun du tok lovin ama po chu bridge atangin zon thlak atung fo to nge nge ni chutiang thil rap plak le lo to nom alo thlen to awang chuan dangerous bridge keep your dog on elite tar ani ta reng ani he bridge handan bridge an lo ti hial thina riko ta tanga landanin uizaruk vel chu bridge tang hian an zuang thlatowa chungzinga uisom nga chu anzukin so hlum vek ta nge nge ni bridge somna West Dunbarton sire khotlang pe chuan overtown na mingom hei chetlarawin overtown bridge chu a chen chil thinin an ring ve tlat bokani herin dan hi atak tak po ang leya achan chu religious le philosophy teacher Paul Owenson the son ashil dan chuan kumni liam ta kha bridge ka din line tuemo engmo hian min nam thla ka ron tuma min nor thutani animal behaviorist Dr. David Sanson investigation an nei le zel dana chuan shilfi na dang aron nei vele tlat maya bridge noya tui kho thla khan rim mania engraw motak ti bai om anei bok bridge pattern kat ka gothic style sak om bok ka bridge khan mu thei silo engthile mo maktak anei tlatani atia chu ui tam ta khan hriat chen tumin an chik vea tumlo devin thok le khata an zuang thlata thin nin angai ve tlat thungani tharo sol chon alo chen chil ve rengem niang nge nia kan soitak scientific explanation sajul eming uinan ve wangin ui chon man tumin bridge atangin an zuang thlata ni ta zo kang
nge thil dang la hre chu thei lo om wang zawk